nkosikazi uverse number apha ku 1 Corinthians funda uverse number 23. Ndifuna abazalwana nizokhwaza sihlukaneni ngomgqibelo 23. Sifunda incwadi yabaseKorinte bokuqala ichapter yaqala sifunda ku verse 23. Ke thina sivakalisa uKristu ebethelelwe emnqamlezweni. Sivakalisa uKristu ebethelele emnqamlezweni. Yes. Into ke leyo esisikhubekiso into leyo esisikhubekiso kumaJuda. Yabona le nto ishumayela isisikhubekiso bantwana bakaThixo. Who shumayela siyazi ba ukhona uphuma bethufa manje Thixo. Ngoba le nto ishumayela isisikhubekiso. And asikwazi uyeka siyishumayela njalo. Ngoba sibizele yona. And ngeyona izawunceda umuntu. Ngaphansi kwenye into le eshunyayelwa yamathayithayi nezithayini nako konke kwe please come on. Babile babe manzi baphathane benze no bazalwane. Thanda ngevangeli mna. Othi uyeva uva Thixo yabona namhlanje yabona livangeli elizanceda elo. Thina sezadla amayeza thina sesihitelezi sasifa uyiviya xaka kanti yona izakwelapha. Lento sishumayela isisikhubekiso. Bishoba nizawakhubekile yabizo. Walibonke igama lenkosi. Khona kwaphumeza into wasana umfundisi. Ndinibonile. Inogezelanga icawini. Ijonge yabona le ihlabayo. Ijo ngemntana kaThixo kuzokhululwa wena. Asinanjongo thina sogezela abantu thina. Besizele sinabantwana famasi abatekatisa sibathini hlale kodwa silapha. Ngenxa yesikhalo esisifayo. Kunabantu abakhalayo abantwana bakaThixo. Bathi yayaphi lanto sasiyazi. Yayaphi levangeli. Kwenzeka ntoni? Abantu bayakhonza nje bakhonza abakhululekanga. Ayasinda banemithwalo. Abantwana bakaThixo vumela ivangeli. Vumela ivangeli wenze. Lento ke siyishumayelayo bona ngathi xa into na esisikhubekiso. Anadibana manje nezinye izalukazi mna kwezethilali. Sihamba phambi kwami ndisuka emngcwabeni ungakhulu. Aba makhulu nami ndisuka kula mngcwaba suka kuwo. Kukho indoda yayinxiba igawuni enkulu. Eneminqamlezo emininzi. Yayinento imani zapha phambili lestage. Isini indlala. Ulilizela apha emngcwabeni. Isini indlala. Kodwa ndikhathazekile kumngcwabo ndithi yini abantu abangaka bebhubha libele kusinela lo. Ebengekho umuntu obenokushumayela xela abantu indlela abanikeza direction ngaphandle kwalowo ekwekhwezi neminqamlezo. Njengoba ndihamba emveni kwabo makhulu ndihamba emveni kwabo abasikeleleka ngabantu abadala bathi uphiwe mani namntana uphiwe lamntana. Hayi ndigqiba ngaseke sina mani. Mali bonke igama lenkosi. Uyabona lezi ishumayelayo le. Lezi ishumayelayo. Uphuma umveka kabuhlungu apha. Kodwa uyayivumela mani.
kodwa uma uyivumela yakuqalela mali bonke igama lenkosi khona bazawuhlala kuwe ngomso nalibonke igama lenkosi futhi nxa soyifumene njani uba ne-confidence awubi nandaba noma ufika kunjani endaweni ufika uzihle ngayo mna nentombi mna izaba na-16 kulo nyanga hamba naye ngoDisemba nge-20 singapha eMatatiyela safika khona i-system yonke nalibonke igama lenkosi kuyi-birthday kabrother wayo asefamily ugcwele ke ngoku iitshomi zalomfana ezaleza lomfana kwabe kuthiwa ngoku uzawuweshipa ecula yedwa lamtshelela nanto birthday wacula umntanami wacula kwadika omnye umama ehleli pha wathi khawume casake xa wena apha wena Dati nyuka imigeni nyuka mtanamu ifika nilikuwalela khona le message Malibonke igama lenkosi uyabona le siyishumayelayo iqhubekisa abantu uma uvulanga nje umlomo kuthiwa uyeke echaya phambili into ehleleyo into phezu kwakho umuntu akusenjalo wakhale ingoma wakhalisa ingoma yesiginci khona ingoma ikhutshwa ngoDisemba ibiyesiginci ibithandwa kakhulu ibithima zala yangu mama ecula pha ithima ehlapha abafana bakwaZulu besuka eDurban bethola imikhele yabo hayi basinika mani kwachibililizana yatshintsha ingoma kwafakwe izinto andizithanda incane kodwa ento iqheqisayo wabeka phansi umntanami iMike wangena esitikini wabaphebuza wabasikiza wabathi yathi ya nakanti into yasekhaya inyanga zaphakathi kwabantu ezenjoy into zabo thina simfikele ngeyaphezulu yini leyakho ingasuke ndawo bazawuhlala kuwe manje basuka pha niyamazi kusinethemba umfana ngabhuto omthi hayi watsiba wamjoyina umntana ngaye bajika nathi ekhaya funda ngoverse number 23 ke thina sivakalisa uKristu ebethelelwe emnqamlezweni into ke leyo esisikhubekiswa ke into leyo ethemazala esisikhubekiswa sendi luqa Oh
Lalela bazalwane. Bapho abantu abazothi ndifuna ivangeli. Bapho abantu abazothi ndifuna ukukhonza ndingabheka esihogweni. Bapho abantu abazothi ndifuna inyaniso. Yini bantwana bakaThixo yintoni into. Ibazalwane urafu phandle apha. Sinabashumayeli thina kule mihla ngoku abakwazi ukuma apha. Bathi asekho umuntu unasono emhlabeni. Yintoni le nisolisa bonakala nishumayela ngesono? Akho umuntu unasono. Izono zakhona ngoYesu akho umuntu unasono. Yintoni nishumayela izono? Kodwa khona abavuse uThixo wethu abazawushumayela inyaniso. Hallelujah. Hallelujah. Tobegezela Hallelujah. Asibhale bazalwane ndibhale iBhayibheli Isaiah chapter 5. Isaiah chapter number 5. Ibhale iBhayibheli let's go to.